Yɛn cuɔl pi̱ny manyä. Bi raan raan kulɛ yɔ̱r kä kɛ video mi cɛ guic ɛ gua̱a̱. Ɛn cä lat yɛn ɛ walɛ ni ɣöö cä ni go̱r ɣöö ti ɛ gan Nuäär mi ni ti rɔɔd mi gua̱a̱ mi ni kɛ pieth bok mi cual ɛ Nuäär ɛ Nuäär Nuäär cɛ bi te rɛy yɛn ɛ kä. Cɛ bi tuɔɔk. Kä ŋa̱c yɛ bi tuɔɔk rɛy cär yɛ kä kɔn mi no̱ŋä kä Facebook ɛ jɛn ɣöö ci dhɔrɛ cɛ dak gaat kä nak kɛ wär kɛn cäŋ dɛr ɛ jɛn ri̱t ɛ no̱ŋä kä Facebook kä jɛ. Cäŋ no̱ŋ buɔp thok da ben gua̱c kɔn Nuäär mi dɔ̱diɛn. Cɛ rɛ kɛ ɣöö mi Nuäär mi cɛl mi lätdɛ cä bi support. Cin baŋ bi lat kɛ kui̱dɛ kä cɛl mi lätdɛ kä naath. Nɛ kɔn nyal den gɔw ala mëëdan ɛ piɛth kɔ kɔn dee wec. Ala gat mi ciɛ jak. Ciɛ jɔk gat i̱ wä no̱ŋ niɛn ɛmɔni. I̱ yɔm mi ciɛ wä no̱ŋ bɛ jak gat dee Kuɔth Nhial i̱ puɔth. Gat dee ji̱n bia dɔɔny ni puɔ̱n. Ɛn i̱ ji̱n go̱ cɛ mi gua̱l lat tëë ram mi cam i̱ puɔth thil mi cɛ lat Nuääri. Mi thil mi cɛ lat dee ji̱ puɔth. I̱ lat i̱ mi daan ben nyɔk lat te mi daan lat ni video mi kua̱r ɔ kɔn i̱ jɛ ta̱a̱ lät te jɛ cop cäŋ. Ɛn ciɛ lat i̱ ɣöö ti̱ti̱ kɛ gaat Pangak. Ti̱ti̱ kɛ gaat Lɔw Nuäär, ti̱ti̱ kɛ gaat Ji̱ Keny. Cieŋädan cä kɔn thiec. Cä wä kɔn diaal ka̱n ti̱ni kɔn da̱ŋ bärɔw tin gɔw kä Bentiu. Nhɔk kɔn ɛ wut mi cɔal Riɛk Macar kɛ ɣöö thilɛ ni cä mi nɛn i̱ ben kä live video ti lat ɛn ɣöö ɛn kɔn nɛy ti̱ni gat Macar go̱n ɛ ɣöö ba lony. Ka̱n mi liŋ kä nɛy diaal ɛ te kä Bentiu. Ɛ ti mi ca na rɔ moc kɛ mi gey na lɛn yɛn ɛ gua̱ni thukun kä Facebook, kä Facebook. Bi nɛy lɛ gui̱ni riɛt ɛ jiäk lat yɛn ɛ Facebook. Kiɛ bi nɛy gui̱ni riɛk ɛ di̱t ɛmɛ kɔn mi kɔn weri kɔ̱kiɛn. Riɛk in di̱t näk nɛy kɛn wäär bi nɛy kulɛ gui̱ni kiɛ bi nɛy gui̱ni kuëëdun kä media. Jɛn dee lar yɛ kä ŋa̱c jɛn ɣöö cäŋ kɛl Kuoth Nhial ja̱ cin bia luɔc kä video ni kä. Ɛ raa luɔc kä video dee video lɛn mama mual diaalɛ kɛ cäŋ ɛ wäl diɔ̱k kä pay ɛn bärɔw rɛy rɔ̱n ki̱n naŋ rɛw wi̱cdɛ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ bäkɛl. Jɛn ɛ lät ɛ jɛ kɛ jɛ. Ɛn ɣöö cɛ lat ɛ ɣöö kɛn gaat Bentiu diaal ca wun mi cɔal Riɛk Macar ca lo̱k ku kɛ nhɔk ni Salva Kiir. Ka̱n ti naŋ bärɔw diaal kɛ nyin Salva Kiir. Kɛ ɣöö cɛl ni ri yɛ mɛ nɛn bä live video lar ɛn ɣöö wut ɛ cɔal Riɛk Macar a luɔny kɛ ɣöö Bentiu. Ka̱n ɛmɛ nɛn kɛ waŋdä nɛmɛnɛ. Ka̱n ɛmɛ liŋ. Kä ti mɛ nɛ kɔn diaal mi cikɛ duɔl lat ba lar ɣöö gat Macar a luɔny kɛ, gat Macar a luɔny kɛ, kä bä Pangak nɔ gat Macar a luɔny kɛ, kä Lɔw Nuäär nɔ gat Macar a luɔny kɛ, kä Ji̱ Keny nɔ gat Macar a luɔny kɛ. Nɛmɛ mi go̱r ɣöö banɛ guic thi̱n kɔn diaal i̱ yɔ mi ci raan wä lat duɔl in ɣöö ŋak i̱ yɛ thia̱a̱c. Ciɛ ŋära mi dee thia̱a̱c duun ɣöö lat kɛ thuɔ̱k. Lat kɛ thuɔ̱k kä ruun mɔ kuän ɛ wä cop ɛ kɛn yɛn i̱ di bɛ kɔn kueny kuäär ni yɛn i̱ di ciɛ tɛɛr ko̱r kä gaat i̱ ci li̱w kä ya duɔ̱c ɛ kam ɛ kɔli thil mi bɛ la̱t kɛ. Kɛ ɣöö tëë mi ɛ kɔn ɛn kɛ waŋni mi ɛ kɔn la̱t kä secretary dɛ mëë ci kɔn tuɔɔk ruɔ̱ndan. Cuɛ ba̱a̱c ni ciekdɛ mëë ci dɔ̱ Africa duɔl duɔl ɛ Pangak cuɛ ba̱a̱c ni ciekdɛ. Puɔ̱ny ciekdɛ cuɛ ba̱a̱c ni jɛ. Kä ca näk ɛ näk mi jiäk cäŋɛdan kä Jubä. Kä cuɛ ba̱a̱c ni. I̱ thor mi ŋa̱c jɛn ɛmɔni wun mi cual gat ruec duël ɛ naŋ raar cuɛ ba̱a̱c ni yɛ ɛ cuɛ lar ɛ wi̱c gat ruec duël dee ŋuɔk. Mɛ tɛ kɔn i̱ diaal ti lɛ tini ciɛn mama mual diaal cä lɛ tëë kum kä support. Kä support ni gaatkä. Ciɛ ŋäran a yio̱o̱ cäŋɛ da lat jɛ kɛ thuɔ̱k mɛ mi yɛ tɛ lat jɛ kɛ thuɔ̱k. Ciɛ ŋäran a yio̱o̱ kä support ni nya bo̱r jiök. Dee jɛ bo̱r. Jɛn kä support ɔni dee jiök ɛn ɣöö yɛn gaa Lɔw Nuäär mi̱erɛ. Di̱n Lɔw. Yɛn gaat Ji̱ Keny mi̱erɛ. Di̱n Ji̱ Keny. Yɛn gaat Pangak mi̱erɛ. Di̱n Pangak. Kui̱dan canɛ la̱t. Raan gua̱a̱r ni ɣöö bi lät mi gua̱a̱ kärun ben jiö tha̱a̱ŋ kiɛw. Ram kui̱ tha̱a̱ŋ kiɛw ɛ cäŋ ni a gatdu mi ken yɛ lät kä mi gua̱a̱ la jiäk kun ɛ ji̱n gua̱n kɛnɛ man. Tëëkɛ ram mi cä lɛl kä tuaar ɛmɛndan ɛ cä tuaar ɛ nɛn la ɣän cä tuaar kɛ tuaar mi gua̱a̱ mi ka̱n mɛ nɛn kɛ ɣän ciɛ jiök ciɛ riet mi gua̱a̱ mi cä la̱t riet ba lɛ gɛr kɔn Nuääri. Mi ci raan mi jiäk la̱t ɛ cuanɛ cua lat ni ɣöö jɛn ɛ banɛ lam kɛ ɣöö lam thim bi lɛl kɔn. Raan mi jiäk la̱t ɛ walɛ kɛ cäŋ wä liɔm mama wä puɔ̱nh ni jɛ cuiak. Cuiak da̱ŋ ŋuan rɛw kɛ nyär rɛw kɛ dhɔl bɛ cuc cuc kɛ romdiɛn bɛ rom cuɛɛn kulɛ jek bɛcdɛ. Ciɛn ɛ pädan ma mual ɛ yɛ ram mi da̱a̱n ɛ ci mi nhiam kɔn tuɔɔk. Cuɔp puɔth ŋä cuiak bi gaat kä kɛ da̱p. Ala wä jɛn ɛ a wa tuar cä tuar ɛ ca ŋä jiö mama mual diaal ɛ tuar mɔ ciɛ tuar gua̱a̱ kä ciɛ tuar jiäk. Juni wä tämɛ ji̱n a cɛl mi nɛ la la gaatku bɛ la ta̱a̱ naan dee tɛ̈ gaatku nya bur jiök dec mi bɔ dec malä. Kɔn kɔn a tuɔŋ ni tuar ɛn ci jɔm naan wä muɔɔr wun tuɔŋ ni tuar gaatkä. Lan kɛ wä tuɔɔk ni tuar rɛy tɛth kä luaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kuɛŋä support. Man nya bur jiök kuɛ support gaatkä. Liɛŋɛ jɛ tuar an dan wa cɛ gua tuar mɔn liɛŋ buɔ̱m i̱ wa dee buɔ̱m kɛ yɛ. Kan tuar mɛ ci ku wä nɛnɛ kɛ gaatku. I̱ ji̱n bum kɛ kä bi ɣöödhiɛn ɛ wä ci ni ɣööth man pɛlɛɛni ci dee ŋuan i̱ ɣöö dee ɣöödhiɛn kulɛ ci ɣööth gɔri. Dee kɛ kulɛ ci ɣööth mökni. Ɛ gɔr ku tey ɣöödhiɛn dee ci ɣööth mökni. Dee kɔ la kä rɔ a buɔth kɛɛl ci ɣöödhiɛn kɛ ɣööth mökni. Ɛn i̱ cia nɛn te nyiɛŋ. Ɛ wa tuar ɛ cä tuar ɛ wa tuar nan ɛ wa cä gɔaa. Ɛ wa nya bo̱r jiök dee ji̱ bo̱r dee malä dee ji̱ rɛl gɔɔy rɔ dee lec buɔ̱m rɔ ti diaal ɛ wa jiɛn ɛ ɣöth a cär kɛ ɣöth muk ni ko̱ ŋäc kɔn muk mi ciɛ kɛc. Muk in di̱t mi ɛ tuŋ ni lɛl inɛnɛ. Cä ram gɛɛw ɛ ro̱l ɛmɛni ci yak gɛ gɛɛw in i̱ duɔ̱r ciɛ gɛɛw. Ala wee tuar in dan gaat kä cä wuɔcɛ tämɛ ca wee nya bo̱r jiök dee malä dee ji̱ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ a bum bi ɣöth ɛ cär kɛ ɣöth mukni. Ɛ wa jɛn a jälɛ bɛ cär kɛ ŋuni a bɛ cär kɛ mi la cual i̱ guɔ̱r ni ko̱ ŋäc kɔn guɔ̱r, guɔ̱r mi jälɛ. Guɔ̱r mi jälɛ gua̱a̱ mɔ la ja pay thil ram dee rɛr jɛ ko̱ yuth kɛ mɛ jiath. La mɛ dan ca tuar i̱ jek ala ɣöö tëë kɛ gɔlɔt. Ca ŋä puɔ̱th cuiak da̱ŋ dhieec ca ŋä jiɔ ca i̱ bil duec mama mual diaal ca i̱ puɔ̱th cuiak da̱ŋ ŋuan ti ci lat. Ɛnɔnɔ tuar yɛ tuar i̱ jiäk. Gaat kuci kɛn dee cär kɛ ɣöth kɔn nɛn cä wä nɛn bia rɔ̱dun luaac cär kɛ ŋa̱n ti kɔn ko̱ lom bän ti kɔn wa jiäk. A wa dhɔl bikɛ ja̱l cär kɛ mok nya bo̱r jiök liŋɛ. Jiɔ̱ŋ go̱o̱ni dec bo̱r. Nya bo̱r jiök jiɔ̱ŋ go̱o̱ni kä tin gɔw a wa yɛn i̱ bia ja̱l cär kɛ mok. A wa yɛn i̱ duɔ̱p bia ta̱ny inɛnɛ cär kɛ ŋu cär kɛ guɔ̱r. Ca wä gat kä ŋɛny kɛn cär kɛ tuaar. Mi kɛn wä cam kä raan pɛn kɛn puɔ̱ny raan cär kɛ tuaar gat kɛ dhɔn nuɛrɛ Kuɔth Nhial ɛ puɔth. Ila tɛl lɔŋ mɛrɛ nya bo̱th ɛ Kuɔth Nhial ɛ puɔth. Kɛ jɛ rɛp ɛ wanɛ kɛ wä nhiam ɛ la go̱o̱n ɛ di ram ni ti bi gat kä lɔcdiɛn tɛth kɛ duun ɛ mi la duŋ ben tiɛw ɛ la dee nɛn ci la ni yɛ kɛ muɔ̱ŋ la ni yɛ kɛ yiëë diaal. Ram wä duŋ ben tiɛw wä liŋ i̱ yɔɔth cä lat kɛ muɔ̱ŋ lan i̱ jɛ yiëë diaal jiɔn i̱ yɛ wun mi cua̱r Riɛk Macar i̱ ca nhɔk yɛn bi jɛ ben tiɛw. Ci nɛy bi liŋ i̱ kuëth wun kä midia kä nak kɛ gaat kɔ thil nɛy ta̱a̱ ŋɔ kui̱ kuëth mi dee nɛy bi liŋ ni. Ɛ nɛy liŋ i̱ Riɛk ɛ nak kɛ do̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Jɛn dee la riɛm i̱ cär kɛn ɛmɔni. Ram wä jɛ lo̱k i̱ yɔɔ a jiɛt riet i̱ cä lat i̱ ɣöö raan mi cɛ mi jiäk la dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri jiök ni jɛ ji̱n bi dap kɛ cuɛɛr. Ciɛ marä kuanɛ kuëth päl kä midia. Kuëth cɛl mi lo̱k kɔn ɛ cäŋ kɛl. Ni di rɛy riɛk mi cär kɛ riɛk di̱t ɛmɛ cɛl mi no̱o̱ŋ kuëth kɛ. Ni riɛk mi cär kɛ riɛk di̱t ɛmɛ cɛl mi no̱o̱ŋ wä bikɛ rɔ da̱a̱kɛ. Gua̱ni wä kɛn bikɛ rɔ rol kɛ lɔc kɛl kɛnɛ car kɛl kɛ nhɔk kɛl. A dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä bä kɛl. Yɛn ji̱ ben tiɛw. Raandan Riɛk Macar kiɛ raandun Riɛk Macar gat dhɔrun pa̱ny yɛn ji̱ ben tiɛw wä ku cuk duëël ɛl ben thi̱n. A ciɛ ma lɛn mi tɔl ala lɛn a te nyɔŋ nyɔŋ ala na ci dual lun di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä mi ɛ nhök kuan kä ci nhök kuan dun ci di̱t yɛn ji̱ ben tiɛw ka̱n tin da̱ŋ bärɔw diaal. Kä mi ɛ dual köör kä cia dual yɛn ka̱n tin bärɔw diaal nɛ nya bo̱r jiöŋ tin gɔw. Ɛ dee bo̱r mi kɛc kä ben tiɛw ben ɛn ɛ ɣöö cɛ kɛc ɛ bia la kiɛt ɛ bia lar ɛ ɣöö wun mi cua Riɛk Macar puɔ̱n ɛ nyin thil pakiɛr mi ciɛ luɔc. Kɔn ji̱ ben tiɛw. Ciɛ ma lan ɛ lat i̱ ciɛ ma Riɛk Macar raan dun ɛ. Ɛŋu la cuɔp bänä gaat ji̱ käny raar rɔ̱ nɔnɔ? Ɛŋu la bänä gaat pan gak raar nɔnɔ mäni? Ɛŋu la bänä gaat lɔw nuɔ̱ɔ̱r raar kɛ jɛ mɔ kä yɛn ji̱ ben tiɛw? Ɛn ɛ kuäär mal i̱ puɔth yɛn diaal dhɔrä mi gɔaa kä ben tiɛw. Ëë ci dual ci tetdu ciɛ rɛp ɛlɔ̱ŋ rɛy riɛk mi di̱t ɛn a cɛn ni Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal. I̱ yɔ mi ciɛ lo̱k i̱ yɔ kɛn cuak da̱ŋ wan kɛ ciɛ jiɛ dhɔran mi thil ram lam raan. Ala mi ci riet in cɛ mama mual diaal lo̱k pun i̱ cuak da̱ŋ wan. In ram mi ci gaak kä Facebook. Cualɛ jɛ lam gaat kä ko̱ lam dhɔn nuɛri cɛ thuɔ̱k ni kä yɛn dhɔl amäni yɛn nyiti. Dapɛ gaat kä dapɛ rɔ̱dun. Dapɛ ca wun mi cuali Abraham ca jiök. Mɛ kam jɛ raar wi̱i̱diɛn. Ca jiök Abraham, bi kuay ku cär kɛ liɛt baar kɛnɛ kuɛlɛ nhial. Kuay diöön nuɛrä gaat kä kɛ cär kɛ liɛt baar kɛnɛ kuɛlɛ nhial. Kä riɛn dan ca la dämuɔɔrun dan cu jɛ pär wi̱cɛ. Wa ji̱n mi jiɛn kä Egypt wi̱i̱ kä Libya. A wa ji̱n puɔ̱ny di kɔn riɛm di kɔn yɛ thɛm. Mi ci riɛm mi ci yɛ thɛm. Biɛ kulɛ guic mi guaak kiɛ jiɛk kɛ gaat kä cu.